Tapi setidaknya ngeten nggih, kula kan sering sinau kitab Al-Um karangan Imam Syafi'i. Memang itu kitab fikih, hanya kitab fikih, tapi dikarang oleh imam yang masih orisinil. Dulu fikih zaman era itu tidak kayak fikih era sekarang. Fikih itu ya nikmati isek be pangeran dulu. Sehingga kata Imam Syafi'i, bagaimana anda tidak nikmati sujud? Nabi itu kalau mesti sujud sampai mengatakan sajadalaka wajhi wa sam'i wa basori wa mukhi wa asbi wa azmi wa sya'ri wa mastaqallat bihi qadami. Ya Allah, telah sujud kepada engkau wajah saya, darah saya, sumsum saya. Itu sampai disebut sajadalaka wajhi wa sam'i kupingku wa basori mripatku wa mukhi sumsumku wa asbi yo bangsa sumsum wa moe bangsa ngono wa sya'ri rambut ingsun wa dami darah. Karena yang ingin kita sujud itu semuanya sampai disebut semua oleh Nabi. Saking asiknya inginnya semua identitas yang pada beliau itu semuanya sujud lillahi wa Rabbil alamin. Karena itu nanti yang jadi identitas. Saya ulang-ulang lagi, itu yang jadi identitas. Lah wong sing dadi identitas wis saenake dhewe. Sujud traweh kok mau taltul iku cara ditok iku orang bentuk cara bentuke. Dadi misalnya jenenge ruhin, terus ngetoke ning kertas ora sik sithik iku mau kena eretok. Tapi nak sujud tenang, oleh masang ya tetep. Iku ketara tertulis ruhin. Ki bayangno lho tok-tok ning kelurahan iki lho. Stempel ya stempel. Ana tulisan ruhin. Terus botok kaya wong sujud pas traweh. Crit, malah kena eretok. Engkau kena enetok. Jadi pas matur pengiran, kalau nanti sujud Gusti ndi tulisannya. Kan gak nempel. Tapi nak sujudnya itu tenang, ditekan. Mulanya syaratnya sujud kan ditekan kan? Lho nggih ya tengene kitab-kitab fikih syaratnya sujud anggota itu ma'atahamulin yasir tekan, paling tekan, tenang, tumaknina, maca subhanallah ping 3 terus donga supaya ra mlebu neraka suwe-suwe tapi ya pokoke donga terus ditarik, tertulis ruhin kan jelas. Tapi nak seret kena eretok, ada seret kena enetok. Iku terbuka matur malaikat Malik, ini nanti sujud. Ndi buktine? Eretok ora mesti kowe. Iki inisial iki jenenge ora. Ya tapi nak traweh wong salat sunat wae yo ben ngono, ben tetep ngono ae. Kula lan sale do suwi yo keberatan kula lan. Enak teng mriki nggih lumayan lah. Sing Blitar no sing masalah. Teng mriki umume teng mriki ya lumayan. Kula yen ati makmum teng Wonokromo nggih sae, teng mriki nggih sae. Nak teng Blitar ape kula jajal. Kula pacar Mas mriko ya ape melo. Jajal. Tenan to orang TV-ne provokasi. Kan iso wae fitnah ya. Tapi kita ora fitnah ya. Kalau tahe tangklet tonggone tenan nih, nggih Gus tenan. Kula nate derek bar saiki. Wah apa husnudzon malah mbok wara ya. Ya dadi kula suwun beberapa kadarnya kita pernah berpikir nubuwah. Ya napa pernah berpikir napa? Nubuwah. Berpikir nubuwah tadi misalnya kowe sering ngekeki kiai apa ngaturi habib utawa ngaturi wong yatim. Suatu saat cah yatim iki sugih. Rungokno nggih cah yatim iki sugih. Terus cah yatim iki sugih lali kowe ngekeki wong liya. Kowe kudu bangga. Piye-piye kowe posisi ngekeki heroik. Kowe arep-arep berarti dadi pengemis. Kowe ikhlas bar mantan heroik saiki dadi pengemis. Mau perkara sing tau mbok rumah dadi wong kan lucu. Zaman saiki yatim melarat kowe ngakak ngekeki dhuwit bareng cek dadi wong sugih kowe njaluk. Kok ora isin bar heroik kok medun pangkat dadi pengemis. Tapi isin nemu krana Allah Subhanahu wa taala. Iku carane berpikir nubuwah. La tubtiru shadaqatikum bil manni wal adha. Kan berarti akhirnya undat-undat. Cileke tak rumat ban dadi wong lali wong ngekeki wong liya. Iku jenenge kan undat. Mestine kan tetap biasa saja. Nah, soal kok Allah negir cah yatim itu digerakno atine luwih eling kowe, lha iku jenenge rezeki min haitsu la yahtasib. Kowe putus asa gak harapan blas, putus asa sama sekali gak tomak blas, terus cah yatim iku tahu diri ngekeki duwe ya tampa, tapi iku min haitsu la yahtasib. Mergo kowe gak terlintas blas. Kayak aku nih misalnya mulang rugen, kan aku ikhlas. Suatu saat gue mati rugen sugih. Terus golek aku, Gus tak gede 10 juta. Kok aneh kan? Aku mau kaget mau kan yakin. Alah mati menurut. Kok aneh kan? Tapi kan mihaisul layah tasib karena aku putus asa. Jika ini putus asa. Lah itu buah. Ini jenis apa? Nah orang Ansor itu dilatih seperti itu. Sampai ketika kepemimpinan ba'da wafati Rasulullah, wong Ansor pun gak untuk jabatan, untuk jabatan wong Muhajirin. Abu Bakar ketua, Umar wakil, wong Ansor gak untuk belas. Ketika ada yang usul, ayo kita minta jabatan.
Jare mereka sing tua-tua ojo, kowe ngamalem kulillahi taala. Kene biasa dipimpin Nabi, saiki ben dipimpin Muhajirin. Wes lah sing kulino tawaduk biasa dipimpin tetep wae dipimpin. Kowe iso kaya wong Ansor. Gak iso. Mulane ora ana wong alim kecuali ana darahe wong Ansor. Zakaria Al-Ansori ku wong Mesir, dia menamakan diri Zakaria Al-Ansori. Imam Qurtubi yo Al-Ansori. Mereka ketika orang Ansor tersingkir dari sekian jabatan, Nabi zaman Sugeng ngendikan Allahumma arhamil Ansor wa abna al-Ansor wa abna abnail Ansor. Mereka Nabi tahu nanti orang Ansor itu tidak cakap mimpin, yang cakap itu orang Quraisy. Padahal Nabi utang jasa sampai orang apa? Ansor. Mulane delalah wong top iku mesti ana darai Ansor, ku ikhlase mbah-mbah. Termasuk Abu Ayyub Al-Ansori, sok ben turunan Salahuddin apa? Al-Ayyubi wong darah Ansor sedanten. Sakniki mboten Kang, tambah berjasa, tambah ngerasa berhak mendapat imbalan. Berarti Anda berotak kapitalistik. Ngajine wae ngaji ikhlas, kelakuane gak ikhlas belas. Harus dilatih, dipaksa. Lho kula biasa ngomong be anak kula masih cilik Hasan sering kula kandhani. Nanti kalau kamu jadi orang ya biasa sama murid-muridnya bapak, yang baca temannya bapak, jangan merasa berhak ya pak. Saya dulu ya dilatih bapak saya seperti itu, sama murid-muridnya bapak saya hormat, tidak merasa nuntut bapak. Karena bapak saya ngajar itu ikhlas, saya ikhlas. Nah soal ada yang tahu diri ngamal itu urusan mereka, tapi itu kita sudah putus asa. Sehingga kalau mendapat itu kategorinya rizki min khaisu la yahtasi. Tapi nak ketoma kan jangan pengemis ya. Lah iku nak kowe wis iso ngono berarti kamu menyingkirkan pikiran kamu demi pikiran nubuwah. Lah iku wis nglakoni an-nabiyyu aula bil mukminina napa min anfusihim. Jadi mendahulukan apa yang diajarkan Nabi ketimbang yang diajarkan dirinya sendiri. Dan itu harus kita latih. Lane fikih Imam Syafi'i itu luar biasa. Ketika digugat tadi, mani kalaupun suci itu lewat jalurnya uyah itu najis. Berarti mani mutanat. Kata Imam Syafi'i ndak. Senajan to cara kias ngono lah wong Nabi ngendikan suci kita sami'na wa ta'na. Bang, itu berarti anak kali laisa li ahadin ba'da Rasulillah qaulun, kalau Nabi ngendikan siapapun tidak boleh berpendapat yang beda meskipun dawuh Nabi melayani kias jali kias sing jelas. Yang karuan dong jalure uyah najis kok diliwati gak najis kan yo aneh cara kias kan. Ya aneh kan mestine melok najis, tapi Nabi sing ngendikan wis pokoke sami'na atau meskipun nyulayani kias jali. Ya wis. Malah enak ra najis. Nah, mengko nek mani najis kowe yo najis lah. Soal kowe mati didusi iku najise cara madzhab Malik mergo mati kaya sapi iku suci nak mati najis wis. Lah sebab berlogikane setiap mati iku najis. Tapi ketika wong syahid Nabi ngukumi gak usah didusi ya sami'na wa ta'na. Ora usah brengkel. Dadi paham. Paham tenan to, Bro. Pokoke muni paham ben gurune seneng paham. Kayak muni ora paham mergo jujur nyusahno guru. Muni paham bodoni. Nyusun paham. Maksudnya paham nek iku penting bisa balik ke ora kudu. Dadi ora kudu paham detail, paham nek niku penting secara detail-detail lah. Pokoke tau krungu napa? Tau krungu. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman uskuru ing sira kabeh nikmat wa nikmate Allah nikmat alaikum ing atase sira kabeh. Kula nu gadah kitab Musnad Ahmad. Ya rumakno niki, kula gadah kitab napa Musnad Ahmad. Imam Ahmad itu satu-satunya ulama sing nate dipenjara lama gara-gara dipeksa darani Quran napa makhluk nggih. Quran napa makhluk. Singkat cerita itu, ini cerita ya betapa nubuah itu terwarisi. Musnad Ahmad itu kitabnya 14 jilid. 14 jilid itu sak jilid ini besar sekali. Kalau Bukhari kan jilidannya kecil-kecil, itu mau papat. Dulu Bukhari meriang, Musnad Ahmad itu 14 jilid. Jilidannya gede-gede. Iku dhisik zaman Imam Ahmad Sugeng, kertas dhisik kan kuwedi gede. Terus nulis dhisik gede itu dimot unta ora kuat. Saiki kan ketulisan kan cilik-cilik. Rianu kertasnya sak meja-meja ngeten iki kan. Terus tulisan niku ya kayak delok film Cina lho. Tulisan kan gede-gede. Imam Ahmad itu ini tak warai zaman beda ya. Saking lamanya meriwayatkan sunnah Rasulullah itu otak beliau, cara berpikir beliau, hati beliau itu ya persis Nabi. Ya tentu persisnya orang Nabi ya paling ya seperti itu, tapi hebat lah walhasil.
dia itu ada pengumuman. Siapa saja mengatakan Quran itu qadim maka akan dibunuh. Semua ulama sudah dibunuh banyak zaman itu. Sudah banyak yang dibunuh, dieksekusi mati. Imam Syafi'i milih tindak Mesir, melarikan diri. Dibangkut sepatah ini ora iso mulang sadok. Ahmad bin Hanbal itu ada penasihatnya itu bilang gini. Ya Ahmad, kamu ini imamnya orang, jangan mati. Mendingan ngakali muni apa? Makhluk atau hadis, yang penting selamat. Waqat qala ta'ala wa ta'altulku bi aidikum ilat tahluka. Yang Anda ini orang pinter. Allah sudah ngendikan bahwa seseorang nggak boleh menjatuhkan diri dalam kehancuran. Sajane masuk akal, wis sadok bodonilah kowe muni Quran iku hadis utawa makhluk. Jare Imam Ahmad takok ngene mbek penasihate. Ya koncone lah kados kula mbek jenengan kanca. Temannya ditanya gini. Jika saya mengatakan Quran itu makhluk atau Quran itu hadis, kemudian lihat itu orang sebanyak itu ribuan orang di depan Khalifah Ma'mun mencatat bagaimana komentarnya Imam siapa? Ahmad. Karena kerajaan dulu kalau mentakzir orang itu di depan umum, memang aturannya gitu. Yang sekarang melakukan itu ya Aceh. Aceh itu kalau ada orang pacaran atau perempuan ketat, itu kan dicambuk, nyambuknya di depan umum apa enggak? Di alun. Memang aturan hukum Islam sebenarnya seperti itu. Jadi hukuman supaya fair itu di depan umum, makanya disebut wal yasyad adzabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Paham ya? Jadi aturannya memang azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah wala ta'khudkum bihima rafatun satu seh wal yasyad adzabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Jadi kalau ada takzir harus ada apa sekelompok orang yang menyak. Makanya kayak di Arab Saudi kalau ada kisos apa kan di masjid kisos ya di teras. Karena memang supaya ada apa? Saksi. Nah yang mirip bener itu Aceh. Aceh itu kalau mencambuk orang pacaran di alun-alun apa kan nyambuknya kan di depan masjid atau di podium kan disaksikan orang banyak. Karena kalau enggak nanti kong kali kong lebih jerut kayak duit asmuni ditaksir aman. Coba mengapa kan kayak sokong. Singkat cerita semuanya nunggu. Ahmad bin Hanbal tanya, mereka itu para pencatat omongan saya. Udilluhum am amutadunahum. Apa saya harus menyesatkan mereka dengan mengatakan Quran itu makhluk? Saya ulang lagi. Udilluhum maksudnya udilluhum, apa saya harus menyesatkan mereka dengan mengatakan Quran itu makhluk hanya demi keselamatan satu nyawa yang bernama Ahmad? Penasihatnya mulai ngebar. Jangan, balla tudilluhum. Bahkan kamu jangan menyesatkan. Akhirnya Imam Ahmad itu mantap. Aku milih mati daripada aku salah omong sesat kabeh darani Quran itu napa makhluk. Ya nang perjalanan itu ketemu maling. Maling ya nabi ya kadang. Malingnya aku lucu. Ya njen hidayah itu kadang ya untuk maling barang, maling kaulane pangeran. Ya Ahmad, ngandani ini lucu. Ya maling jan preman maling. Ya Ahmad, kowe rak jare wong sing terkenal alim iku. Hakadha qaulu. Yo kata orang-orang sih aku wong alim. Malah orang muni yo hakadha qaulu. Ya mereka ngomentari saya aku alim-alime wong. Hakadha qaulu, mereka mengatakan demikian. Kowe tak ceritani. Aku iku maling. Wah digebuki polisi iku ora ketung 1000 piro. Tetep tak pertahankan. Padahal aku bodoni maling tenan, tapi demi aku bodoni wae sanggup dijilid ping 1000. Kowe demi hak buang kowe ora kuat. Diciper kok gak mek maling. Wah Ahmad bin Hanbal tambah semangat siap dicambuk mergo maling wae demi betul. Wani aku demi hak kok gak wani. Malingnya preman. Aku biasa bodoni. Orang maling tapi ngaku ramali dituduh terus ben ngaku tetep ora ngaku. Padahal demi batil, mosok jenengan demi hak rawani. Mulane kata Imam, ketika dia dicambuki bahkan ada dua unta, yang satu bawa kaki satu, yang satu kaki satu, berjalan berlawanan. Ahmad bin Hanbal pingsan. Setika sadar dibegitukan lagi, berkali-kali pingsan lagi. Ahmad bin Hanbal jare lam azal qaulu zalika sarik alifuni. Aku iku ora dingsir-ngsir ndongakno maling iku mergo kata-katane iku mengyang-yang ngati ngene. Dadi Ahmad bin Hanbal pasti penjara sing dieling-eling nasihate maling mau gitu. Lam azal atarhamulahu Sulaiman bin Hanbal, aku ora gingsir-gingsir ndongakno maling mau. Cek mandine kalimate. Menawa malingnya bariku dadi wali mergo didongakno Ahmad bin Hanbal. Nah ini seperti ini itu sudah nubuwah. Nak nuruti fikih formal, saya ulang lagi, nuruti fikih formal, Ahmad bin Hanbal boleh bodoni mergo ayat wala tulqu bi aidikum ila tahluka, jangan jatuhkan diri kamu pada kerusakan. Padahal dia jelas kalau mengatakan Quran qadim dia dipenjara, dia dibunuh. Tapi kata Ahmad bin Hanbal,
Tapi kalau saya mengatakan kemudian orang mengikuti fatwa saya dan dikira benar, maka udilluhu, saya menyesatkan mereka. Apa saya harus menyesatkan mereka? Kata penasihatnya, ya sudah, tafadhol ya Ahmad. Akhirnya Ahmad milih mati. Tapi jenenge wong keramat bareng disiksa berkali-kali gak mati, pas jeda 3 hari khalifah mati. Khalifah mati diganti khalifah yang sangat menghormati Imam Ahmad. Barang menghormati dia ini didadekno qadil qudot, dikai dhuwit, dikai penghormatan, dhuwit terus saiki miliatan. Ahmad bin Hanbal gentenan nangis. Ya Allah, apa seperti ini engkau memperlakukan kekasih kamu? Ternyata balak dihormati luwih gede. Kula riyen disiksa mun kiyat, tapi apa saya kuat disiksa di dhuwit? Akhirnya ditolak. Ya Allah, saya kuat menerima siksaan itu demi engkau. Masa saiki dikonversi jadi dhuwit? Menolak juga, menolak di penjara mergo mau hadiah, jadi penjara ping pindho ini. Nak kowe kan gak barokah, maksud duwe is barokah mbahmu. Orang dulu karena mereka itu nubuah itu disiksa ya fitnah, duit ya fitnah. Nak kowe kan gak nubuah, disiksa lara, duit empuk, wis pokoke. Ya tapi ora apa-apa wong kowe ra Imam Ahmad bin Hanbal, ben sing bener ya sing ngono-ngono iku. Mana ulama-ulama ngendikan Ahmad bin Hanbal hujjati fima baini wa bainahu. Kula alhamdulillah termasuk gadah kitab Ahmad bin Hanbal kathah. Jadi kitab Musnad Ahmad itu regane 2.700.000. Niku kula gadah kalih. Karena saya diadat kitab niku 2 percetakan, 2 penerbit. Kuatir kula kalau satu penerbitnya ada masalah, saya bisa mengakses penerbit yang berbeda. Misalnya kalau naskahnya kurang jelas atau ada masalah. Kan kadang ada masalah, kok ngene tenang tau ora, terus mungkin di naskah lain ndak. Kue Arba'in Nawawiyah mudi sak naskah, padahal regane 5.000. Apalagi kayak Ihya itu punya berapa ya? Cetakan Toha Putra lokal punya, DKI Darul Kutub Ilmiah punya, cetakan Darul Hadis Al-Qahirah punya. Semakin kita pindah samalah punya banyak cetakannya. Karena tadi jagani kalau ada salah naskah atau ada beret atau apa yang enggak jelas, saya bisa mengakses. Quran ya juga sama seperti itu. Makanya dulu ada Mushaf Utsmani itu sampai 4, Kila sampai 7, terus jadi qiraah sab'ah. Karena ya tadi logika lughat itu kan beda-beda, dan itu kita butuh. Misalnya musron ada yang busron, ya maknanya sama, tapi kan naskahnya memang nggak masalah itu. Secara lughat memang seperti itu, dan Nabi memang membolehkan dibaca dengan 7 cara. Kue kober itu ngono. Karena saya pengagum Imam Ahmad. Karena itu otaknya, pikirannya, mentalnya sudah nubuwah. Pikiran dia paling ketika saya heroik di dunia itu adalah kenangan terbaik saya saat saya di akhirat. Nah menurut saya sekarang yang paling mudah itu kan sujud. Sujud itu nggak ada yang nyalahkan kamu, paham ya? Negara juga nggak melarang. Nak kowe demi heroik terus jadi ekstremis kan orang mesti syahid. Semua itu kowe ra penggemar. Bareng ditembak orang sing kenal malah gak keren. Tapi nak sujud kan gampang, semurah mudah. Wis gampang lah, pokoknya gampang. Mulane kula seneng nek ana cerita-cerita wong kabudut sujud dihormati, seneng lah. Meskipun kowe ora pernah pas sujud, ngel-ngelo wong. Ngurang imbo-imbo. Nanti malah repot kabeh. Ya tadi kula warai nggih, carane berpikir nubuah wau nggih. Bayangno itu identitas kamu di akhirat. Tentu setelah kita di akhirat ukurannya napa simahum fi wujuhim min atharis sujud. Ya ayyuhalladzina amanu eling wong sing iman uskuru ing sira kabeh nikmat Allah nikmate Allah alaikum ngatasi sira kabeh. Itjan nalikane teka kum sira kabeh apa junudun apa pasukan. Pasukan minal kufari sang pira-pira kafir. Ini perang Khandaq. Mutahazifuna tur koalisi kabeh. Utawa ngepung kabeh, balanan kabeh. Cara saiki koalisi kabeh. Napa balanan kabeh. Orang-orang kafir yang berbagai faksi itu semuanya sepakat nyerang Kanjeng Nabi. Ayyama khafil Khandaqi ing dalem dina-dina pas ngeduk Khandaq. Fa arsalna mongko ngutus ingsun, ngongkon ingsun rihan ing angin wa junudan lan ing pira-pira pasukan lam taro kang ora ningali sira kabeh ing junud mina malaikat sange malaikat. Wong sing iman kowe eling ketika Allah nyelametno kowe pas perang Khandaq. Yaitu pasukan wong kafir sing koalisi dihancurkan oleh angin dan pasukan malaikat yang kamu tidak melihat. Wa kana lan ana sapa Allah bima lan perkara tak maluna kang nglakoni sira kabeh iku basiron mirsani.
bitai kelan tak maluna apa sing mbok lakoni iku misale min hafril khondaki yaiku ngeduk apa khondak wa bil ya ilan sebagian qiraah iku maca kelawan ya berarti wa kana wa bima ya'maluna basira nak bima ya'maluna maknane wa kana lan ana sapa Allah bima kelawan apa wae ya'maluna kang lakoni sapa wong kafir iku basiron mirsani. Maksudnya berhubung Allah mirsani maka Allah mudah mengalahkan karena Allah mengenali trik mereka, tentu Allah juga mudah mengalahkan trik mereka. Lah diwaca wabil ya iklan ya rupane min tahzibil musyrikina saking oleh bala-balane wong musyrik. Jadi kira asap ayu mboten masalah. Tak maluna maknane ya kena, ya maluna nggih napa? Kena. Jadi misalnya tak maluna seperti Allah tahu apa yang kalian lakukan para sahabat. Yang dilakukan para sahabat apa ya, bela Nabi, bikin khondak, bela kepentingan Islam. Misalnya Allah pirsa apa yang mereka lakukan, ya Allah tahu betul triknya orang kafir, mentalnya orang kafir, sehingga karena tahu juga mudah melindungi umat Nabi Islam. Lain wabil ya iklan ya rupane min tahzibil musyrikin saking balanane tiang-tiang napa musyriku basiron dat sing mirsani. Jazakumullah.